Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A hii di köndë Saanan gaanlanti ta paati dee paketi di de ta paati nöunöu a di mindii aki, ibi wan sëmbë di kisi nöutu, u di a dë sö taa gaan tju bakai te kamian o de singi ee na sö di corona mei sëmbë ko kai a nöutu, u di i lasi wooko fii, nöö gaanlanti ta paati paketi. Sö seei tu dee gaan sëmbë wosu dee kamian teka gaan sëmbë ta dë, ma sö seei tu dee kamian teka pikimii ta dë, ku dee kamian teka sëmbë di dë abi beperking ta dë seei kisi paketi. 13 u dee kamian aki gaanlanti paati paketi da, u di a dë taa dee sëmbë aki seei abi fuka, en dee sëmbë aki seei abi di paketi fanöudu. Sö gaanlanti ta paati paketi a Saanan köndë da sëmbë di abi nöutu a di mindii aki. Dee sëmbë u di wookokulu Economische Controledienst, ECD, bitei waka go a di së u Commewijne a di së ala a dee wënkë ala u go luku unfa soni ta waka a dee wënkë ala sö. Biga a dë sö taa dee wënkëman ta du wanlo peipei soni di na bunu. Sö de ko si taa dee wënkëman na ta buta prijs a wanlo u dee soni u de di de ta sei. De bi go luku dee soni de kai dee basisgoederen, hën de kai taa dee soni di u abi ibi wan daka fanöudu u bai u kobruik a wosu dendu ee na sö u boi. Sö de ko si taa a bruine bonen, toiletpapier, ajun, ku umen oto peipei soni eti dee wënkëman na bi buta prijs a de. De piki de taa we de musu hesihesi buta prijs a dee soni aki liba ee na sö de o tei vergunning u de en de o tapa wënkë u de. Sö di wookokulu ECD bi go a Commewijne go du wooko a di së ala. We haika aki, ambë da dee gaan orga di Saanan abi u paka a oto köndë. Biga a dë sö taa Saanan lanti abi paiman a oto köndë. We wan u dee gaan orga di gaanlanti abi u paka de kai Oppenheimer. Di orga aki Saanan musu paka de 675 milyun Ameekan dala. 10 piisënti musu paka a di möni aki liba. Gaanlanti abi sö seei tu paiman a di mama banku u Saanan, Centrale Bank. Sö seei tu IDB gaanlanti musu paka. Te a Sineisi köndë seei gaanlanti abi paiman u paka. Sömëni paiman gaanlanti abi u paka a oto köndë fa u de aki sö? Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.